Papaya Phales et Lupi, Quintus Campum Flororum. Olim vir erat et in silvo vivebat. Pulchrum filium habuit et laetissimi erant. Tum, unus dies, senex periet. Puella solus et tristis erat. Postquam, lupi puellam petunt. Ferocitur pugnaurunt, et lupi mortui erant in finis. Subito, magnus phales itera surgit, et ad puellam salit. Salve, sum felix, phales dixit. Tum rogavit, quid tuus nomen est? Puella tacit estat, sed tum timide dixit. Ego sum papaya. Salve, papaya, et gratias. Lupi nostrum inimicum erant, felix dixit. Tum, phales, ad sub terram villae phalem papayam duxit. Postquam adwenerunt, omnes phales iratissimi erant, quod felix papayae villam ostendit. Sed felix phalibus lupum fabulum naravit. Tum, phales laeti erant. Tum, papaya phales nacare lupi docet. Postquam primus quindecim lupi perierent, lupi phales non petit iterum. Iuge, haec fabula optimus est, pater. Est veritos? Ita vero, meus infans phales. Haec fabula veritas est. Hunc est cur lupos non timemus. Finis.